Я вижу каждый раз во сне родные горы, путь домой, орлов, парящих в вышине лезгинских гор, храня покой. Я слышу твой призывный глас, я по тебе, мой край, грущу. Стать камнем, как наступит час, я на земле родной хочу. Мы сохраним заветы наших предков, хранить, оберегать родной Кавказ. В ущельях гор и на равнинах эхо свобод суровый час. И честь для нас не просто слово, пусть не окутает позор, кто на врага снова и снова бежит судьбе наперекор. Я сын лезгинского народа, горжусь тобой, моя земля. И пусть в сердцах наших сияет родной любимый Легияр. И пусть в сердцах наших сияет родной любимый Легияр. Как будь достоин сын Кавказа и храбрым, как Хаджи Давуд. О горце этом знает каждый, о нём легендами слывут. Будь справедлив и щедрым с ближним, каким был брат Кири-Буба. Пройдя путём тяжёлой жизни, он свою честь не запятнал. Я сын лезгинского народа, горжусь тобой, моя земля. И пусть в сердцах наших сияет. Гьуьрметлу юлдашар, лезги халкьди иштиракнавайди я Ватандин ЧӀехи дяведа гъалибвал къачун патал. Гзаф лезгияр чпин хушуналди добровольно фенвай дяведиз. Абурукай са пай, чӀехи пай дяведай хтана, чпи чан гана Ватан хуьн патал. Лагьана кӀанда, Докъузпаринский районда кьегьалар акъатнавайди, тӀвар-ван авай. Абурукай сад генерал Хаирбег Заманов я. Ватандин ЧӀехи дяведа вахтунда ам командир дивизии тир. Полковник Хаирбег Заманован тӀвар са шумудра Верховный главнокомандующий Иосиф Сталинан приказра отмечатнавайди. Ада са шумуд чӀехи полководецриз гудай орденар авайди. Заманова, полковник Заманова дивизияди къачунвай гъалибвилиз талукь яз Москвада са шумудра салютарни ганвайди. Гьадалай гъейри и районда генерал-майор Кулиев акъатна. Ам Ватандин ЧӀехи дяведин вахтунда Сталинградский битвада заместитель тир командующего корпусом. Адал залан хер хьана. Ам хтахна Ташкентдиз, Ташкентда госпиталда рагьметдиз фена, вичиз рагьмет хьурай. Абурулай гъейри мад ина акъатнавайди офицерар. И район гъвечӀи район ятӀани, ина хъсан викӀегь инсанар, игитар авай район я. Чпихъ, амма и цӀийи район мад арадиз акъатна кӀвалахда чун гзаф шад я. И райондин руководстводи чна Аллагьдивай тӀалабзава агалкьунар хьун, и райондин кӀвалахар вилик фин. И зи патав акъвазнавайди райондин администрациядин кьилин заместитель по безопасности Акиф муаллим. Сагърай куьн, Акиф муаллим. Куьне исятда еке зегьмет чӀугвазва, заз чизва, мобилизация кьиле тухун патал инсанар и военный операциядиз ракъурун патал лезги халкьди иштирак хьана кӀанзавайди. Лезги халкь кьулухъ хьана кӀандач, ватан хвена кӀанда. Вучиз лагьайтӀа, эгер Евросоюздиз, Америкадиз кӀанзава чи Россия чукӀурна, Россия чукӀурна хьайитӀа, чун Россиядик акъатда, чи гьал чӀур жеда, гьуьрметлу лезгияр. Эвела чна президентдиз куьмек гана кӀанда чи гьукумат амукьун патал. Гьукумат амукьайла лезгияр, лезги халкь амукьда Россиядик. Эгер чун Россиядик хкана хьайитӀа, чал вегьеда я Турцияди, я Иранди, чи халкьдин гьал гзаф чӀур жеда. ГьакӀ хьайила заз лугьуз кӀанзава лезги халкьдиз, са вахтундани ятӀа демонстрацийриз, и гьукуматдин мобилизациядиз акси яз экъечӀмир. Зи мукьва-кьилияр, зи стхадин гада исятда вуч, вичин хушуналди добровольно фена операцияда иштиракзава зи. И зи юлдашдин стхадин гада офицер я, вучни элитный войскайра служить ийизва. Мад зи мукьва-кьилияр авазва гьана. За обращение гайиди я гъавурди президент республики, то есть Россиядиз, Владимир Владимирович Путиназ, зун тухун патал армиядиз. Гьелелиг решение кьабулнавач. Зун гьазур я зи хайи ватан хуьн патал. Сагърай чи лезги халкь. Гьуьрметлу юлдашар, чун алазва Нажмудин Самурскийдиз эцигнавай памятдин патав. Нажмудин Самурскийни и Докъузпаринский райондин Къурушрин хуьряй я. Амма чи республикадин кьил хьанвайди я. Сад лагьай республикадин, сад лагьай Дагъустан республикадин кьил хьанвайди я. Гьада гзаф кӀвалахар тухунвайди я чи республикада, заводар эцигун патал, атӀа канал, Октябрьский канал, идан руководстводик кваз хьанвайди я. Ида колхозар, абур тешкилдайла, заводар эцигдайла, еке зегьмет чӀугунвай кас я, адал арзаяр авуна, ам репрессийрик акатна, ам кӀвалахдилай яна, ахпа ам чкадал хкана, авунвай суд решенияр отменить авуна, адан тӀвар дуьз рекье кутуна. Ам чи халкьдин дамах я. За дамахзава лично Нажмудин Самурскийдал. Ам лезги халкьдин лап хъсан хваяр са хва я. Вичиз регьмет хьурай. Им памятник я Владимир Ильич Ленина. Владимир Ильич Ленин вож тир вири кесиб халкьарин дуьньяда авай. Им чи гьукуматдин кьиле авуна, Октябрьская революцияни чи халкьариз регьятвал гамайди я. Лезги халкьдиз гзаф регьят гамайди я. Советский власть хьана. Чун вужар тир Октябрьская революция жеда, чун лежберар тир, чубанар тир, чун нехирбанар тир. КӀелайбур сад-кьве тир авайди. Октябрьская революция гъалиб хьана, вири Россияда, Советский Союз хьана, ахпа вири чкайра школаяр эцигна, кӀелиз-кхьиз чин тийизвайбуруз кӀелиз-кхьиз чирна. Адалай гуьгъуьниз Сталин хьана, Сталин заводар эцигна, колхозар тешкилна, инсанриз кӀвалах авуна, са кьаз фу, неда фу къазанмишдай чкаяр хьана. Ну, девирар дегиш хьана, исятда мад чун капиталистический гьукумат хьана. Вуч хьанатӀани чи лезгийриз и Урусатдик кваз хъсан я. Урусат чӀехи гьукумат я, Урусатди кичӀела, и патав гвай государствойри, Турцияди, Иранди чак кязавач, чун секин я. ГьакӀ хьайила чна зегьмет чӀугуна кӀанда и чи гьукумат амукьун патал. Амма Евросоюздиз, Америкадиз чукӀуриз кӀанзава, чун гьабуруз акъвазна кӀанда акси. Чна чи президентдиз, чи правительстводиз, Россиядин куьмек гана кӀанда гьар са лезгиди. Им главная задача алай вахтунда. Ахпа чухсагъул и райондин кьилиз, гьадан руководстводиз. Килигзава памятникдиз, бязи чкайра гадарна, бязи чкайра чукӀурна, иляна гадарзава. Идаз шир язва, вахт-вахтунда килигзава, квез чухсагъул, гзаф шад я кӀвалахдал. Чан сагъ хьуй. Расул, чун гьизагьна авазва жи редакция газетда Эренлардин сес, жи районда муниципальная газета авачиз. Ахпа гьа на базе муниципальной газеты чна гьизагьна формироватьнава единый информационный центр. Чун гьизагьна гьа информационный центрда кӀанева чаз, чна следить ийизва и YouTube каналра, гьанра, вичин кӀвалах ийизвай, который лезги хуьрериз физ. Вичин вкратце, са гъвечӀидаказ чаз вичин кӀвалахиз чӀал башламиширди я, чуьне фикӀад ам авуна, и хуьрер распространять авун патал я, такая себеб, ам причина я, хуьрер гьадакай са ихтилат чида чаз. Хорошо. Зун лап гъвечӀи чӀугурлух зи ватандал рикӀ алай инсан я. Зун студент тир Махачкъалада, кӀелзавай тир за пединститутда, физико-математический факультет кӀелна. За совхоздин гьузура кӀвалахна учитель я. Хивский районда. Ахпа а кӀвалах, ахьтин разные причинаяр хьана, за гадарна, зун фена Казахстанда, ахпа за по линии МВД кӀелна. За кӀелна, яни Барнаулда спецшкола МВД кӀелна, ахпа ана Киевдиз, Москвада кӀелна. Зун пенсиядиз фидайла чӀехи са объединение начальник тир. Фена зи, амма от лейтенанта до полковника рехъ фена. За зун авай чкадиз и кӀвалахзавай чкадиз 2000-е годы кӀвалах авачир, кесибвиле авай инсанар хайи хуьруьз хтайла зун, ишехьиз дишегьлияр къведай зи патав, аялар твах, чун гишила лугьуз. За гьар сеферда хтайла кьве-пуд кас тухуз хьана гьаниз. Тухвана са чи хуьряй за 16 кас, авуна офицерар, са полковникар хьайибур ава, прапорщикар хьана. И ракъурна гьана военный училищейриз, абуру итимар авуна, абур хъсан яшамиш жез, кӀвалахда зун шад я. Ахпа адалай гъейри за и Ахтынский районда, лезгияр, Хивский районда, Сулейман-Стальский, Магарамкентский районда жегьил гадаяр кӀвалахрал кьабул я кутуна. Ватан заз кӀанзава, ватан кӀан хьун патал и къалурун кӀанзава халкьдиз, и хуьрер къалурун кӀанзава. Заз газетриз статьяяр кхьиз хьана и темада, патриотический темада, ахпа Къурбан Аким куь районда писатель, чи народный писатель Республики Дагестан, и ана Мигра Къазмаевди. Ахпа гьам зи яр-дуст, зи ими писатель, рагьметдиз фена, Абдулбари Махмудов. Гьада гададиз Мегьамдаз Махачкъалада и чи ктабар акъудай издательство Мавел лагьана. Гьамани Къурбан Аким дустар я. Гьабурухъ галаз, и ими гададихъ галаз через него таниш хьана за Къурбан Акимахъ. Ну, гзаф хъсан гада, кхьенвай ктаб, исятда Лезгистан лагьана ктаб ава. Гьана справочный материал ава чи лезги халкьдикай. Гьам гьар са лезгидин кӀвале, гьар са лезгидин хизанда хьана кӀанзавай ктаб я. Абур тӀимил акъудна, абур гзаф акъудна, ихьтин администрацияди куьмек гана, школайриз, сада за хъайитӀа, абур классный часар тухуда, классный руководитель абур, ну, гьана фотографияр ава, гьана материал ава. Гзаф, гзаф хъсан ктаб я. Чи кӀвализ аварар атана, авар хквез ярар-дустар я, абур, квез лагьана, Ботевский район, чи са юкъуз 22 кас атана чи кӀвализ аварар, школьникар атана, чибур за тухвана гьаниз, муаллимарни галаз атана. Ахпа абуруз и столдал кьуна и Лезгистанда ктаб. Абур аламат хьана муаллимар. Чпиз авариз авачтӀани ктаб, квез гвай. Заз чаз писатель за кхьида, квез илиг хьанвач. Ахпа и хуьрериз фейила, хуьрерани хъсан муаллимар ава, хъсан директор школдин. Или и кӀвалахриз гьукуматди акьван внимание гузвачтӀани, вилик Советский Союз вал гзаф гузвай тир внимание. Ну, ятӀани гьа виликди институтра, университетра кӀелнавай муаллимри порядок хуьз школада. Особенно Ахтынский районда, кьве школадиз фена зун, и хуьруьврини, и Зерихри, Цургъури школада. Кьве школада авай директорарни гзаф грамотный гадаяр я. Зун гзаф шад хьана, муаллимар авани хъсан, хъсан муаллимар ихьтин толковый. Ахпа и аялрин тербиядиз внимание гун, абур чин, абурун тербия гъиле кьуна, абур хъсан рекье тун хьайитӀа, абур чи ата-бубайри, чи абуру тухванвай кӀвалахар давамар. Максуд халу, гьизагьна жи уьлкве гьизагьна ихьтин хатайрик, гьабурик президент Российской Федерации чаз Путина указдал чна гьизагьна специальный военный операциядиз гьизагьна жи жегьилар абур физва. Действительно, гьизагьна гьахьтин хата вахт гьизагьна. Вири жи кведал тепилмиш жез, гьа къарар кьабулна авуна чна жегьилар за мобилизация. Вав жи жегьилриз, жи Докъузпара районда пара жегьилар ава, которые гьизагьна специальный военный операциядин участникар яз гьана амизва. Жи жегьилриз вуна кьве насигьат, кьве лугьуди кьве гаф. За вири лезгийриз лугьуда. Вири лезгийриз лугьуда. Гьуьрметлу зи лезги халкь, квез чир хьана кӀанда. Бязибуру кӀелзавач чи лезги халкьдин тарих. Гьа Къурбана кхьенвай ктаб, Лезгистанда ктаб кӀела. Ана кӀелайла квез аквада, и чилел, и чи лезги чилел са вахтунда секинвал хьанвай туш. Гагь туьрквери вез хьана, гагь иранцийри, гагь монголри, гагь арабри. И чил гъиляй, гъиляй, сад гъиляй маса гъилиз физ, лезги халкь азаддик хьанвайди. Гьабуру хура акъвазна лезгияр. Чил азад авун патал. Чна хвена чи лезги чӀал хвена, чи, амма хьана чи халкь викӀегь халкь я. ВикӀегь туширтӀа, чун амукьдачир. АтӀа Убухардай хуьр халкь авайди, атӀа Северный Кавказда. Абур амач, са касни амач абур. Абур пуч хьана халкь. Абур, вот, черкесияр галаз, абур галаз, абур чӀал, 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 чӀал. Абур амач, чна чун хвена, чун ама. Исятда вуч кӀанзава адаз? Америкадиз, Евросоюздиз кӀанзава, Советский Союз чукӀурнатӀа, гьукумат чукӀуриз кӀанзава абуруз. ЧкӀана гьукумат, Советский Союз амач. Исятда Россия, Россияни чукӀуриз кӀанзава абуруз. ЧукӀурна, вуч кӀанзава абуруз? Абуруз кӀанзава ресурсар, природный ресурсар. О республикаяр жеда, чукӀурайла Дагъустан хкатда. Чечня хкатда, вири государство, республикаяр, областар хкатна хьтин са ам жеда. Ахпа гьана ресурсар кьуна чпи гъиле, халкь элкъуьрда лукӀвилиз, лезгияр, урусар, вири халкьар. Гьа и тухун патал чун акъвазна кӀанда хура. Чна чи, за лично са вахтундани сес гайи туш я Путиназ, я Ельциназ, я Единой Россиядиз сес гайи туш са вахтундани. Ну, алай вахтунда заз куьмек гуз кӀанзава чи президентдиз. Вучиз лагьайтӀа гьадаз куьмек кӀанзава. Чи лезги халкь, атӀа бязибуру экъечӀзава демонстрацияриз, площадра экъечӀзава акцияз, мобилизациядиз. Ам чи дяве туш жезва, икӀ я, так икӀ. И дяве, и дяве как раз чи лезгийрин я. Лезгийри хвена кӀанзава гьукумат. Чун хкат тавун патал и Россиядик, Россия хкатда чал, чӀурзава чал. Сразу чал вегьидайди я Турцияди, я Иранди. Гьана авай халкьар гьикӀ яшамиш жезватӀа, кутун интернет килига. Пакистанда, гьикӀ ихьтин простой халкь. Абуру яшамиш туш, месела, лезгийри чаз ихтияр авачир чӀални хуьз, писателарни ава, фена любой чкада кӀела. Вуч кӀантӀа свобода лезги халкьдиз гзаф ава исятда. И кӀвалахар чаз амукьдач, чун элкъуьрда лукӀвилиз, лукӀ хуьн патал чна акъвазна кӀанда Америкадин, Европадин хура. Куьмек гана кӀанда президентдиз. За лично обращение, митинг хьана чи хуьре. Ахпа верна заз гаф гана за. За анал лагьайди, урусдал лагьана за обращение, интернетда авайди, килигайтӀа жеди. За лагьана за квез как раз гьа йикъар хьтин Дагъустан площадьдал къвезна маса халкьар. За и кӀвалах рикӀиз тӀар хьана зи. Лезгияр хьана кӀанда туш. Лезги гьа площадьдал и чун операциядиз фидач, мобилизациядиз чаз герек авач, ихьтин кӀвалахар гудай, лезгияр, лезгияр туш. Позорить чи халкь. Чна куьмек гана кӀанда, исятда кӀеве авайла куьмек гана кӀанда чи халкьар, вири Россияда яшамиш жезвай халкьар сад хьана, хура акъвазна кӀанда Америкадин, Евросоюздин, украинцияр абур пешкер я. Абур яракь гана гъиле, славянский халкьар сад-сад рекьиз куьтягьзава. Чи лезги халкь мад лугьуз кӀанзава заз, чи Россиядин президентдиз куьмек гана кӀанзава. Зи мукьва-кьилияр, зи стхади гада исятда, вуч добровольно фена дяведиз. Ида зи юлдаш, ида стхади гада офицер я. Вучни элитный войскайра лап четин чкада авайди. ГьакӀни зи мукьва-кьилияр авазва гьана. Зун, я горжусь ими, что они защищают нашу Родину. Аллагь куьмек хьуй ваз. Чвез Дагъусбара райондин къе чилел атана, чвез чна хуш теклифзава. Чвез Аллагь куьмек хьуй, чун чи райондиз атана, чи хуьрер авуна, чи история. Дагъусбара райондин на самом деле история кельдина лагьана чаз. Еке история авач. Куьн, куь историкар лагьана, мадни лугьуз кӀанзава за, зи лезги халкь, гьуьрметлу зи халкь, зи 73 йис жезва. Куь интернетра, ана лугьузвай чӀуру гафар, сабур яб гумир. Лезги халкь акьуллу халкь я. Фикирзавай лезги халкьдал. Чна, чи задача алай вахтунда лезги халкьдин куьмек гун я президентдиз. Акси кьун, акъвазун Америкадиз, Евросоюздиз. Чи государство хвена кӀанда чна. Государство хвена чи Лезгистан Россияда амукьда. Россияда амукьна хьи Лезгистан, чак кядакай жеда, чун секин жеда, чи гьалар хъсан жеда. Ваз Аллагь куьмек хьуй. Сагъ хьуй, сагъ.